pukulan demi pukulan dilakukan oleh dua pemain kita. Oh, ayo makan kembali. Jujuluk Balok Kikuk yang berasal dari paguyuban Pengidang Lombok, Kecamatan Jonggat, yang berhadapan langsung dengan salah pepadu kita yang bernama Murah Berjuluk Joget Jurung Kedaton, di mana kedua pepadu ini yang berpengalaman syarat dengan pengalaman dan teknis dalam mengolah penjali di atas arena pertempuran. Oleh karena itu, mari kita saksikan dua pepadu tangguh, dua pepadu luar biasa, di mana pertarungan ini hidup dan mati antara dua pepadu tangguh kita pada sore hari ini. Kita saksikan. Ya, sementara makin dua kesatria masih ngerangsuk tang punang busana nira. Saya gesira makin apa iki joget Jurung Kedaton malih metuh mangun yuda. Sun tetantang kelawan apa iki Robi Berjuluk Balok Kikuk Haranira. Iya, makin dua kesatria kita was metukan yang medan pertempuran. Kita saksikan dua pepadu luar biasa, dua pepadu yang sama-sama berpengalaman dalam bidang bola penjalin di atas arena pertempuran. Dua pepadu sakti kita saksikan. Balik kita mangun juga makin saya gesira satu kuda sira gagak prokase. Balok Kikuk saya gesira ayah gesira makin satu kondisi gagak prokase laki kita paparang pukulan demi pukulan dilancarkan oleh dua pepadu kita. Kembali kita saksikan sekarang pukulan demi pukulan dilakukan oleh dua pepadu kita. Ayo makan kembali. Stop gendang. Ini terjadi peristiwa hukum perselisihan penonton. Pasal kedua berbunyi, apabila peluit saudara pekembar tengah berbunyi, haram hukumnya pukulan itu mendarat di tubuh lawan. Betul penonton? Kecuali pepadunya Samsung merek layar sentuh. Iya, terima kasih. Itu tadi kata-kata mutiara yang disampaikan oleh ketua penyelenggara kita, yaitu Amamila. Baiklah saudara, kembali kita menuju ke ronde berikutnya antara Joget Jurung Kedaton berhadapan langsung dengan Balok Kikuk. Dua pepadu tangguh, dua pepadu yang sama-sama berpengalaman dalam bidang bola penjalin di atas arena pertempuran. Dua pepadu tangguh. Kita saksikan ronde yang kedua antara Balok Kikuk berhadapan dengan Joget Jurung Kedaton. Ya, Jurung Kedaton saya gesir makin janji deh sih. Iki Balok Kikuk kebalas-balas wakiran. Luar biasa saudara, sama-sama punya pukulan-pukulan mematikan pada sore hari ini. Masih ronde yang sama, masih ronde yang sama. Sebentar dulu. Iya, sawer. Luar biasa saudara. Kembali kita saksikan, masih ronde yang sama. Ada ngapa mengkene cerakan ya.
Prokas.